سي عادل، في البداية لو تقدم لنا نفسك. عليك سي عز الدين. عادل الشيخ، محاضر تكنولوجي منذ سنة 2009 في زيتات. J'étais affecté في زيتات من 98 en tant que technologue. Il m'a fallu bel et bien 11 ans pour être maître technologue, 11 ans qui sont chargés de beaucoup d'expérience en tant que directeur du département commerce international en particulier, ou en tant que membre du conseil scientifique d'Izadat depuis sa création. À la base, je suis diplômé HEC من عام 93 بعد تعديت بالCESS مع أول promotion خرجنا عام 95 وما خدمتش directement في ليزات ويمكن بطاقة النافعة خاطر هذا ça m'a permis de rejoindre l'environnement professionnel pendant 2 années. بعد خديت l'agrégation تاعي ودخلت في السيركوي نتاعنا نحنا. أما ça m'a permis d'avoir une double casquette professionnelle et universitaire اللي هي réellement بالنسبة لنا يمكن أحسن مقاوم تاع spécificité technologique. معناتها أنا je conçois mal en réalité des enseignants technologues اللي ما عندهمش un minimum d'insertion professionnelle préalable ou un minimum d'expérience professionnelle préalable. ويمكن نشوفوا au fur et à mesure من الحديث نتاعنا سي عز الدين dans quelle mesure cette spécificité هذه ولا double casquette هذه elle nous permet d'exceller ou de nous distinguer par rapport à la classe universitaire اللي موجودة حاليا في النسيج الجامعي التونسي. شكرا سي عادل. نتعدوا تريكا باش نحكي شوي على شبكة المعاهد العليا للدراسات التكنولوجية. سنة في 2013 تقريبا ولو تجاوز معناها عدت 18 سنة معناها من العمل. فالتجربة هذه بعد 18 سنة هذوما كيفاش تراو انتم خاصة كانك بديتها من البداية معناها كي تقول بديت في السياسات الدورة الأولى معناها بديت عايشت كل مراحل معناها التطور داخل الشبكة هذه. احنا عايشنا مراحل تطور ومراحل معاناة أكثر في سي عز الدين في الشبكة هذه سورتو في البيريود الأولانية الحقيقة اللي خدمنا فيها نقول أنا من 95 ولا من 97 حتى ل 2006 2007. Ceci est aussi lié au fait que le directeur général était Ahmed Bouy, qui mettait sous pression l'ensemble du réseau IZ. Et du fait qu'il y a déjà une double entrée dans les étudiants, réellement, ال 12 سنة هذوما كانوا 24 سنة تعدوا علينا في الإيزات. En termes d'enseignement et d'encadrement à un rythme trop élevé. À la limite, c'est un rythme éreintant اللي الحقيقة تعبنا في المدة الأولى. واللي اليوم أما de façon tempérée قاعدين نخدموا به. نقول أنا البيريود الأولانية هذه c'était une période où les aides كانت يلزم ظهر spécificité نتاعها. Déjà avec les textes احنا وavec la spécificité نتاع العامين ونص par rapport les 4 ans لقدام اللي كانوا موجودين au niveau de la maîtrise, il y avait déjà une spécificité نتاع l'étudiant en termes de durée de diplôme. أما أكثر من durée de diplôme, c'est la vocation opérationnelle et spécialisée des diplômés internes qui nous donnait une certaine couleur et qui nous donnait أكثر من couleur une certaine nuance. على خاطر فك البيريود الأولانية خدمنا برشا على spécialisation وعلى l'opérationnalisation dans les enseignements internes. وهذا ça a donné d'excellents résultats au niveau de l'image de l'étudiant IZ, au niveau de l'environnement professionnel. نجم نحكي على l'expérience نتاع إيزات en tant que IZ phare au niveau de l'enseignement technologique. ونجم نحكي حتى على l'expérience نتاع département commerce international اللي وكبت وانا في الإيزات نتاعنا. احنا وصلنا à un certain moment, on a eu des habilitations professionnelles de la direction générale de l'armée marchande pour certaines filières internes. معناتها les diplômés internes automatiquement ils avaient le droit de postuler à certains grades au niveau de au niveau des métiers de la marine marchande et ils pouvaient justement ouvrir des cabinets d'ar conciliateur de cargaison ou d'ar courtier maritime
اللي ظهر لك الاذاعه نتاعنا والانفيرمون بروفيسيونيل بريفي زاده معترفين بالخصوصيه هذيا وان بلوس الى فالوريز. حكايه العامين ونص فينالمون كانت لنا اون ديستينكسيون ان تيرم دوبيراسيوناليتي و دو سبيسياليزاسيون. اما زاد من منظور واحد اخر وقت نشوفوا لي ستوديون تاعنا والكارير تاع لي ستوديون تاعنا ça correspondait à un certain handicap par rapport les maîtrisards ou par rapport les autres étudiants ou en particulier اللي دخلت اللي تحت الليسانس. دونك باش هو الحقيقه هنا السؤال ديما انا تبدل ذهني اذا كان نشوفوا البلان ديتود وشنو قاعد يتقرا والميثود والعباد وكل شيء، اذا كان هو نفسه هل السمستر هذايا هو اللي غير واعطاه معناها تقريبا معناها صوره جديده للشبكه هذه معناها، ولا ثم حاجات اخرى اللي هي في التحاقها ولا بمنظومه امد خلى شويه الشبكه دي تفقد شويه من الخصوصيات نتاعها؟ لا بكل صدق لا كاليتي دو لا فورماسيون في الليزات وقت اللي كنا نخدموا بالتيست انا نشوفها كانت احسن من اللي نخدموها توا بالليسانس. مش على خاطر لا دوغي دي زيتود زادت لوجيكمون وقت زدت لا دوغي دي زيتود نورمالمون عندنا وقت اكثر باش نزيدوا نحسنوا الفورماسيون. اما من منطلق اعاده تنظيم لي فيليير في وسط ليزات وقت اللي دخلت ال MD nous avons été obligés à mettre derrière cette spécialisation en outrance et travailler sur des cycles plus larges qui débouchaient sur plusieurs métiers ou alors sur des métiers spécifiques à une branche déterminée. باش نقول اللي وقت اللي انا j'ai été membre de la commission اللي خدمت على البروغرام ونحكي لهنا على معاناه عانيناها دو فات من التسلط نتاع الاداره وقتها، من وقت اللي لازم وعوني يقولنا اللي ال MD الان les 3 années de licence devaient être formés ou elle devait être conçue sous la forme d'un Y. اما الجريك ديما يسير طويل اشاك فوا ديما نجدوا احنا السبيسياليزاسيون قلنا لا طولوا في الساقه تاع الجريك اللي فينالمون ما عادش نشوفها ولا تجريك بالحق ولا لا. وهذا اللي خلى ريالمون الكاليتي تاع الفورماسيون تاعنا ما عادش اوسي سبيسيفيك كان ليتي اوبارافون. تبقى دخولنا لل MD ولا لل بصفه عامه عطانا quand même d'autres avantages. Ou l'avantage au niveau de l'input. C'est important de faire une bonne formation, mais c'est encore plus important d'avoir une bonne base. على خاطر les étudiants اللي جاونا les étudiants اللي كانوا يجيونا في التست هما les étudiants اللي ما نجموش ياخذوا un diplôme de maîtrise ou une orientation vers une maîtrise déterminée. Donc finalement la qualité de les étudiants تاعنا était très médiocre pour ne pas dire autre chose. وقت اللي دخلنا للرégime LMD on a au moins la chance d'être sur le même pied d'égalité avec les autres universités. Ouais. Donc on a la chance d'avoir un input pareil par rapport aux autres. وهذا c'est très important au niveau de la qualité de la formation. على خاطر finalement l'output final ماهوش uniquement مربوط بزادات، مربوط زاده بالماتير بروميير اللي تدخل. Oui. بعد التقييم هذا الصغير اللي درنا فيه توا في تقريبا في مسألة الخصوصية وتاريخ الشبكة هذه بالخبرة اللي اكتسبتها وحتى الحوارات اللي صارت كان في داخل معهدكم ولا حتى مع بقية الزملاء، كيفاش تراوا اللي الأفق نتاع الشبكة هذه بخصوص معناها موقعها من الخارطة الجامعية، بخصوص مسألة البحث العلمي ووجوده من عدم وجوده في معناها بعث مخابر بحث في المعاهد العليا، مسألة التشهيد تقعد هي نفس الشهادة معناها شهادة وحيدة هذه الليسانس وربما توازت معها الماجستير، ولكن أو ربما خلق شهادة أخرى ربما على معناها شكلة الداست ولا غير ذلك، معناها ملتي دبلوم تخرج ليزات ما عادش معناها نوع واحد نتاع تشهيد. كيفاش تراو معناها في الأفق نتاع 5 سنين 10 ازاي كيفاش تنجم تكون ليزات في المستقبل؟ كيما قلت لك أسدين لو فات دو باسكولي من الداست للليسانس
وتوا من الليسانس للماستر كان عنده اثر ايجابي au niveau de la qualité تاع الانبوت. اما كان عنده زاد اثر au niveau de la motivation تاع les enseignants باش ياخذوا بالبرودوي زاد. Et donc من هوني جاو les initiatives نتاع les collègues concernant notamment les diplômes co-construits. تعرف اللي ليزات elle a été pendant une quinzaine d'années un laboratoire de toutes les expériences d'innovation اللي صارت في الجامعة التونسية. من كل ما هو innovation pédagogique، من كل ما هو co-construction de diplômes. نستدرك toutes les expériences اللي صارت surtout في البيريود الأولانية كانوا ترانسفير تكنولوجيك اللي متركزت عليها في فترات والكرات وغير ذلك. دونك وين نجم نتموع مع هذا في علاقة en termes de qualité de certification qualité ou à ce niveau كما قلت ليزات elle a constitué un laboratoire نتاع toutes les nouvelles expériences. تبقى malheureusement الانبوت ولا لو ريزولتا تاع الاكسبيريونس هذوما قبل ما يتعموا على الجامعه التونسيه كانوا ديما يتعداو بالريزو تاع ايزات وفينالمون ماهوش لو ريزو تاع ايزات هو كي تيري بروفيت دو سيز اكسبيريونس لا واحد تو دو مون. نحكيو شويه على لي زوريزون. احنا توا ثم ان افونتاج برينسيبال اللي ولينا سور لو ميم بيد ايغاليتي افيك لي زوتر انستيتيون. دونك ليتيديون اللي يدخل ليزات ينجم يعمل ليسانس واذا كان جادو باش يواصل باش ينجم يكمل يعمل ايفونتويلمون دي ماستر. من هوني il est très important dès le moment où tout le monde est sur le même pied d'égalité باش كل واحد يظهر شنو اللي ينجم يعمل. واسو نيفو يظهر la volonté اللي موجوده chez les enseignants technologues elle a toujours primé باش نقدموا على الاخر. En témoigne le nombre de licences co-construites ou de masters professionnels co-construits اللي باش يدخلوا في الفيزويزات. باهي سي عادل تقريبا هذا الجزء الاول الكبير حابين نشوفوا نعملوا حول الشبكه. ما حكيناش على الريشيرش اللي هو يمكن لو تالون داشيل اللي قعدنا عندنا نحن في الفيزو واللي هو جوستومون مربوط بالفوليوم دو ترافاي او نيفو انسينيمون. على خاطر on a conçu un cours d'enseignement mais on n'a pas conçu un cours d'enseignement de recherche. وهذا كما قلت لو تالون داشيل اللي يلزمنا توا نحاولوا باش نتلافاوه de la façon la plus rapide en améliorant la qualité نتاع le personnel enseignant في l'ISET, en améliorant les critères d'accès ou d'évolution au sein de ce corps باش نكونوا مؤهلين بالحق باش نعملوا des masters professionnels ou pourquoi pas نعملوا حتى des doctorats professionnels زاده ديما en gardant cette spécificité professionnelle اما بزياده الدفع يخص البيرسونيل enseignant اللي هو بعد باش يزيد يعطي ان اوتبوت دو بلوز اون بلوز انتيغري دون لونفيرونمون بروفيسيونيل واللي نجم وقتها يتحول من سامبل اوبيراتور دو برودكسيون للوبيراتور دو ريشيرش و دانجينيوري. اي دون سو سونس نحب نحكي على لون دي ميزافونتور اللي عشناهم في الريزويزات على خاطر في العهد البارد كل شيء كان بوليتيزي. وà un certain moment, on a décidé, entre guillemets, d'ouvrir des laboratoires de recherche et développement technologique dans les ISET ou dans les écoles d'ingénieurs. Ou ces laboratoires de recherche et développement technologique, احنا كنا من الاولانيين اللي بوستوليو لللابوراتوار هذوما. واحنا réellement وقت اللي بوستولينا ما حبيناش c'était pas réellement pour obtenir des fonds important اللي هما باش يفينانسيو لنا الشاشات هذه اكثر ما باش ناخذوا اون كارت دو فيزيت اللي تخول لنا احنا باش نتعاقدوا مع لي زونتربريز وباش نحكيو مع لي زونتربريز en tant que laboratoire de recherche et développement technologique ولا نقول اكثر en tant que super boîte
de formation et de recherche, elle est تنجم تتعامل مع les entreprises بسلاسة أكثر واللي تنجم تستعمل toute l'expérience qui est actuellement mise à profit des entreprises de façon individuelle. أما مش de façon collective ou مش de façon légale. نقولوا احنا باش نمأسوا اكثر العلاقه ما بين les entreprises وما بين les aides à travers des laboratoires de recherche اللي وقت اللي on les a conçus multidisciplinaires مش unidisciplinaires كما موجود تو. علاش؟ خاطر وباش نرجع لهنا لي سبيسيفيتي تاع لي احنا عندنا دي ديبارتمون تيرسيير ودي ديبارتمون سكوندير. كيما dans les entreprises ثما des services de production ou ثما des services fonctionnels de soutien اللي هما l'administration ou le marketing ou le finance. واللي وقت اللي انت باش تعطي une solution prête à l'emploi pour une entreprise ما تنجم تعطيها uniquement une solution technique لازم تعطيها une solution كامل un package كامل. ومن هنا réellement وقت اللي on a conçu احنا la structuration d'un projet de laboratoire de recherche في ZADS, on l'a conçu avec ce caractère multidisciplinaire اللي خولينا نكون en tant qu'entreprise fournisseur de prestations de recherche ou d'innovation au profit de l'entreprise en mobilisant à la fois les compétences tertiaires et les compétences secondaires اللي عندي في ليزات. وهوني entre autres حاولت نجاوب لك شويه على السبيسياليزاسيون اللي هي اليوم elle est mise en cause quelque peu par pas mal de responsables au niveau du ministère. Elle est de plus en plus ولا ما عادش يشوفوا يمكن فرق ما بين les ISET و les ISAT. les ISAT ما فيهمش الديبارتمون تيرسيير اللي موجودين في les ISET. ومالوغوزمون حاجه اخرى اللي les responsables au niveau des différents ministères اللي تعاقبوا اللي هي كبلتنا شويه c'est que on ne saisit pas شو معناتها une formation technologique tertiaire. ديما قاعد dans l'esprit des décideurs une formation technologique معناتها c'est une discipline dans le domaine secondaire dans les secteurs technologiques. alors que كيما ثما une technologie في السكوندير ثما زاد une technologie في الترسيير واللي احنا خدمنا قلت 12 سنه ولا 15 سنه الاولانيين اللي خدمنا فيهم pour mobiliser ces nouveaux savoirs ou ces nouveaux savoir-faire اللي احنا ما كانوش عندنا. انا توا en tant qu'enseignant de technique du commerce international j'enseigne des techniques qu'on m'a jamais enseignées. l'industrie donc directement et donc justement نقول انا مادام احنا on est en train de développer quelque chose de nouveau ou quelque chose اللي هي كيف لا réellement حتى les collègues نتاعنا كي يجيو يشوفوا شنو اللي قاعدين نقراو فيه احنا les étudiants نتاعنا واللي هما بيدهم لا عمرهم قراوه ولا عمرهم شافوه واللي هما بيدهم وقت اللي يدخلوا في l'environnement professionnel يبداو ضايعين par rapport à certains thèmes de formation ولا par rapport à certaines spécialités. نفهموا احنا réellement كونه الوجود نتاع ليزات ونفهموا les spécificités de l'enseignement technologique. وهذاك علاش احنا قاعدين شادين et à la fois في spécificité de l'enseignement technologique ou في spécificité de les enseignants technologiques.